Aji ami aru kobole mon ase, aru etu ahise sabi, footpath te manu khan berabole bi nai. Etu hotel Saramati. Nagaland is a smart city kobai ase. To footpath te bi enika sabji sabji bazar loi kena ahi jaise. Public khan berabole nai sabi. Ekjon dujon ahise koile to berabole rasta nai hoi jai sabi. Aru customer aru public berabole nai. Aru apni khan kila dukan loi kena footpath te ahise? Bazar te na jai kena. Apni pura kun ke apni ke ite rasta te public la footpath te dukan kuribi koise? Hello friend, I'm Max Naga in front of you all today. Aji bi ami ekta public laga issue loi kena apni khan logote ahise. To supermarket te ki hoise? Sabi, market te gari la rasta te manu khan ahibo na di kena rasta te dukan kora shuru hoi jaise. Footpath te bi manu khan berabo na dia hoi jaise. Aru ite la manu khan problem pai ase, accident khan problem hoi jabo pra. Public khan ite market te ahi kena kiba kibi hoi jabole mon ase. Sabi, ami khan spot sabo pare. Ite gari ahibole na dia hoi jaise. Aru main road phale bi ahi ase, ami video dekhabo. Main road phale bi rasta te bi dukan kora shuru hoi jaise. Etu para aji kene meeting kori kena public khan right bisari dibo koi kena ula karne ami aji video loi kena apni khan la samne te ahibo pari ase. Ami khan la president pura apni khan laga, ami khan laga public la grievances ki ki ase sob koi dibo. Ami khan etu market kura tu ami khan eku against nai, bishi bhal ase. Eneka Bukor bazar thaka tu ekta rasta tu yate supermarket te eneka bazar kura tu ami khan bishi bhal ase. Hoile bi yate bazar ekta tu, ekta side tu development authority tai khan para tax ase, aru etu Saramati para upor tak tu etu gaonbura khan para tax ase. To yate rasta bi pura sob interpose tu bon kuri kena yate back side te space eman dangor ase. Aru rasta te eneka kheti kura tu complex te thaka manu khan tu bishi noksan kuri ase. Etia mane etu gari bhitor te ahi kena saman loi kena jabole la kunba grocery ase, kunba chawal na, kunba alag alag saman gari para loi kena ahibole laga ase, uthai kena loi jabole laga ase. To concern nathaka tu gaonbura khan tu, tai khan tu khali tai khan manu bishi jama kuri kena parise koile to hoise. Eneka la bhabna tu etu ase. Ami tu gaonbura khan ke eku against nai. Hoile bi gaonbura khan tu tai khan nijor nijor la colony, nijor nijor la sector te ki hukum cholai, ki kanun cholai ase, etu la tu yate supermarket tu tai khan bi yate ahi kena bazar kura ase, tai khan bi tenant la under te ase. Ami khan la kotha bi manibo lage. Hoile bi ami khan yate tenants khan tu, ami khan tu bhara di thaka manu ase. Ami khan tu tai khan ki kuribole paribo? Eneka laga te hoi thake. Ami khan maje te misunderstand create kura tu hudai tai khan rasta sob interpoint te bon kuri kena. Khali rasta eneka sabi, black topping main road etu opor te pura rasta pura market bichai kena jai ase. To manu sa time te to etu to bhal dekhi ase. Hoile bi bahar te kiman yate gari jabole nadia nimite highway te kiman traffic jam hoi thake. Ita bazar te nahibo, traffic jam, pura traffic jam. Aru ami administration aru etu police khan ke bi khobor di kena ase de. To ki la tai khan ke ahibo najane. Etu aji eneka concern kuri kena ahi jai bishi khushi paise. Aru yate market kura manu khan jute jaga nai, eneka thakise koile to ami khan to objection nai. Mane weekly bazar laga ase, back side te pura iman khali rakhi kena ase. Aru yate rasta te public gari berabole jaga te jabardasti no entry la signboard rakhi kena eneka kura tu gaonbura khan tu thik kura ase na nai, etu janibo lage. Ami gaonbura khan tu respect thake, tai khan ke ami khan izzat diye. Hoile bi etia tai khan la kam ki kura ase, kitiaba tu bhabna nathaka la kam bi kure de. Aru etu eneka public platform te kobole mon nai. Jute kiba thakile to ami individual kunba kunba logot to ami koi dibo. Hoilebi etia enika time te tai khan la komjor, etu khan kobole mon nai. Ami tu respect thake tai khan ke, tai khan tu tenant association tenants khan toh hisab tu nai. Aru tai khan enka kura nidi, eneka bazar te aha tu, etu complex te thaka khan, dukandar khan tu bishi nuksan hoi ase. Ami la bhal etu ase. Okay, okay, thank you, sir. To hoile to, ami khan laga president, etu council la president Tuka Yep para ami khan la sir para koa laga support para nohoi kena, ami common public para, Naga manu la public karne koi ase ki, ami gaonbura ke against kura nohoi, hoile bi, gaonbura tu ki karne ase koile tu, public laga right save kuribole, public laga etu right ki ki ase, ami khan laga right bisari dibole, ami khan ke save kuribole, gaonbura ase. Ami khan enka biswas kuri kena thake. Hoile bi, jodi gaonbura khan para eneka public laga platform, public laga right, public laga rasta, government para nohole department para ki ki para rasta banai dibo, aru etu opor te public laga rasta te tai khan para jabardasti dukan kuri thakise koile tu, ami khan tu etu tu case tu kuri thakibo aru FIR lodge kuri thakibo aru case jai thakibo. Hoile bi, ami khan laga president para DC logote aru safety lobo karne aru etu final kuri dibo karne tai khan application put up kuri kena ase. I will be staying back. Hoile bi ami khan laga general secretary, Young Mong, GSTNN logote ekbar hudibole mon ase. Sir, apuni bi etu rasta te eneka dukan hoi ja karne kiba ekta kobole mon ase na nai? Moikhan tu Zonal Authority of Nagaland laga under te moikhan tenant ase. So moikhan tu every month moikhan monthly rent de. So moikhan la market te bazar kura la etu moikhan tate eku problem nai, eku objection nai moikhan. Hoile bi moikhan every Wednesday, especially every Wednesday moikhan bazar, weekly bazar te moikhan la dukan pura bon kuri na rasta te pura bazar khuli na moikhan business kuri napare. So every once in a week moikhan business kuri napare. So mohina te tin bar, char bar, 4 days, 3 days enia moikhan business kuri napare. Etu bishi loss khai ase. Etu karne moikhan la request tu Development Authority of Nagaland ke bi aro Gaonbura Union, Gaonbura Association ke bi moikhan la request tu sob nimite bhal ase bazar kura tu. Hoile bi etu bazar kura moikhan tenants khan bi effect nokuribo lage. Khali moikhan la request etu ase. To ami khan laga GS, Young Mong para koa nishina, tenant GS para koa nishina, ami common public platform bi taike support kura ase. Jiman manu video sai ase, ami laga members ase, ami laga subscribers view kuri kena ase. Apuni khan bi ami laga video tu share kuri dibo lage. Ami laga video tu share kuri dise koile tu etu khan ami khan khobor, jinika public problem kuri ase, public laga problem tu le tu jai kena dangor manu la hath te punchibo, government level te punchibo. Aru ami khan bi jiman video public khan jiman sai ase, etu khan loi kena nijor nijor la group group te share kuri dibo koi kena aru etu bi koi ase. Etu logote ami general secretary aru president laga support kura nohoi hoile bi, yate back side te sabo paribo, sob dukan ase, ephale bi line te dukan ase, ami video te dekhabo, zero ground video dekhabo hoile ami ekbar kobole mon thaka tu etu. Ephale dukan kuri thaka khan bi dukh pai ase, aru family bi bohi ase, aru bazar tu hoile tu asol bazar tu back side te ase, aru kina bazar loi kena rasta te ulabo lage koi kena ami etu against kura ase, aru public sob mili kena etu against kuribo lage koi kena ami etu janai di ase. Aru etia video ground video tu sabo pare koi kena ami dekhai dibo etia. Sabi, ami khan etu dekhabo pare ase. Etu sabi, etu khan sabi. Ami khan rasta te ulai jaise, gari rasta te, ami khan supermarket gari rasta te manu bazar kura shuru hoi jaise. Etu para hi, etu tenant association aru takhan la volunteers khan apni khan sabo pare. Etu public laga problem solve kuribole. Etu supermarket te kiman public problem aru tenant khan ki problem face kuri ase, etu khan dekhabole takhan ami khan laga president aru tai laga office bearers khan loi kena market te ahibo parise. Etu laga grievances khan ki ki ase, ami khan president logote, general secretary logote, etu khan bi jani lobo hoile bi, ami common public platform lo kobole mon ase ki, rasta te enika dukan kuri thaka tu etu thik nai, etu public laga right tu apni khan occupy kuri ase koi kena ami common public platform para janai di ase. Sabi. Aru ami kobole mon thaka tu etu apni khan nijor janibo lage ki etu apni khan thik ase na nai koi kena etu bi janibo lage koi kena koi di ase, sabi. Aru office bearers khan tu etu etia market te march out kuri ase. Ami problem tu ki ki ase aru ekbar koi dibo. Ami khan laga president aru general secretary para grievances ki ki ase, etu khan bujai dibo. Ami khan ke koi dibo, ami khan etu huni kena public support kuribo lage. Public la right tu khotom nohobo lage. Aru kinika ami khan la gari ahibo na dibo, ami khan birabo na di kena main road te market hobo lage. Etu hudibo karne ami common public platform aji office bearers khan logote ahise. Khan aru manu khan kiman bohi ase. Kunuba etu rasta te dukan hoi ja laga etu problem ekta duita kobole mon ase na nai? Kunuba kobole ase na nai? Kobole mon ase na nai? Acha babu, yate rasta te enika dukan kura thik ase na nai? Aru apni laga bhabna te public laga right ki hobo lage, apni laga sharing ekta mon te thaka kiba ekta kobole mon ase na nai? Lagaile to olop digdar ase na. Gari khan nahe, moi khan laga business to down hoi jai na. Gari khan nahile to bitor manu khan laga, moi khan laga sale nohoi na. Acha. To gari bitor te nahile, bazar te to thanda hoi jai, bitor te to aru gari khan nahe, manu khan naha hoi jai. Kile mane bazar rasta te ulai jai karne. Apni kabo thik ase, public ke enka support koribo lage. Bhai, apni kiba kobole mon ase, rasta te market ulai jai karne? Customer khan nahe, sell kora to. Acha. Eta bhai para koa tu etu, asol market bitor phale dile tu customer nahe, manu khan nahe, aru sob bazar phale ulai jaise, aru rasta te bera bole dukh pai jaise, tai khan sell bi nai, aru dukan problem pai ase, bitor te main market bitor te thaka tu problem pai ase koi kena bhai para koi jai ase. Thank you so much. Enka mon dangor kuri kena public laga, apni khan laga, ami khan laga right tu koi thakibo lage koi kena apni ke koi di ase. Thank you. Ki hisab te apni rasta te saman ani kena bikri kuri ase? Etu gari la rasta ase. Ete gari parking kuribo, uphale parking kuribo, aru manu berabo. Bazar tu piche phale ase. Ete bazar nakuribo de. Piche. Thik ase na nai, nai, rasta te bazar kuribo. Nai, thik nai na. Thik ase, etu kobo lage. Acha, bhai, apni kineka footpath te dukan khuli ase? Kun para apni ke ani kena rakhise na apni nijor ahi kena bohise? Kun para apni ke eta dukan kuribole dise? Ami khan ke yate gaon para etu samiti ami khan ke bohibole dise, malik supermarket laga. Acha, supermarket laga malik. To apni etu public laga footpath ase koi kena jane na jane, etu to footpath ase, etu gari rasta ase na? Aru etu public laga, etu ami thing para bera laga rasta ase. Aru apni etu jaga te dukan kuri di kena ami tu upor para jabo neki? Rasta te dukan kura thik ase na nai? Nai, dukan rasta par na kuribole lage manu khan ke. Acha, tita tu aha bazar para apni tu, aha bazar para nohoi, aji para hoile bi apni saman loi kena bazar te jabo lage. Kila bazar te saman khan loi kena, bazar loi kena rasta te ulai kena public ke dikdar dibo? Aji para public ke dikdar dibo na dibo? Nai, public khan ke dikdar moi na dibo. Ekdam acha khushi se rahibo manu. Khushi para thakibo sob manu. Acha, apni khushi para thakibo koise, public la rasta dikdar na kuribi. Public khan tu berabole bi nai, kobole bi nai, bohibole bi nai, rasta enika hoi jaise. Apni etu rasta te nabohibo lage, apni khan sob ke koi ase. Etu public la rasta ase. Bazar tu bazar, rasta tu rasta hole nohoi. Sabi de, aha kor ami chokra khan ke loi kena tumi khan ke pura ban kuri dibo dise. Ami khan non local khan para enika over smart acting kuri ase. To aji ami aru kobole mon ase, aru etu ahise sabi, footpath te manu khan berabole bi nai. Etu hotel Saramati. Nagaland is a smart city koboi ase. To footpath te bi enika sabji sabji bazar loi kena ahi jaise. Public khan berabole nai sabi. Ekjon dujon ahise koile to berabole rasta nai hoi jai sabi. Aru customer aru public berabole nai. Aru apni khan kila dukan loi kena footpath te ahise? Bazar te na jai kena. Apni pura kun ke apni ke ete rasta te public la footpath te dukan kuribi koise? Etu manu apni ke airport dukan, airport majote dukan kuribi koile apni kuribo? Apni ke train nikla rasta te dukan kuribi koile apni kuribo? Tino lekin apni public la rasta te dukan kura footpath te kuri ase. Apni jane ase market tu bahut piche phale khali ase. Tu kila ahi kena ete iman public ke dikdar di ase apni? Apni para aha karne ase tu, gamra para apni ke tani kena ana nai tu na. Aji para bohibo na nai? Apni khan ani kena bikri kura karne ase tu. Gamra para tu khan ke jabardasti ete dukan kuribo pa nai tu. Apni khan ani kena bazar te ulai jaise, bazar rasta te ulai jaise. Gamra khan para rasta te dukan kuribi, dukan kuribi koise neki? Ete sabi, market chari kena, ete tenant ase, manu public khan rent te bohi ase, market, dusra market, dusra business kuri ase. Hoile bi sabi, eneka local market khan, etu gamra khan para order dise koi kena, manu khan aha ja, public khan aha ja kuribo napare, ghor manu khan bohibo napara hoi jaise. Sabi. Bazar tu chari kena, rasta te ulai kena sabi. Etu kam tu etu. Public laga right ase, public laga enika na kuribo. Tai khan enika letera kuribo, aru yate tenant khan para sapha kuribo kena ami etu bi hunise. Tai khan bazar te letera kuri rakhi dibo, asol bazar te najabo, aru rasta te public laga place te smart city hobole enika letera kuri kena rakhi dibo. Etu common public platform para against kuri ase ami aji. Tate ami bi apni logote ekta hudibole mon ase, etu Naga manu karne ase, Nagamese para ase. Thik ase ne nai koi kena ami ekta hudibole mon thaka tu etu. Dukan bazar chari kena, dukan loi kena, footpath te ulai ja tu thik ase ne nai koi kena apni ekbar koi dibo na morom para. Thik nai koi ase. Hoile bi apni khan bi bohi ase na. Etu gilti kora tu ami khan nijor public hi change hobo lage na. Etu action loi kena nahibo lage. Upai nai koile tu apni khan bazar te, bitor te ghor khali bishi ase, bitor te jabo lage. Aru smart city banabole mon ase aru apni khan enika koile tu kot hobo? Etu para aji para enika na bohibi. Morom para apni khan rasta rasta para public la right khai dibole ase. Public la footpath tak nai hoi jale kenika hobo? Ami khan bi size nai, ami khan kotha kobole nai neki, dimag nai, ami khan mon nai neki? Apni khan bi jani jani kena public laga right occupy kuri ase, morom para apni khan dangor manu ase, kiba kibi dangor nohoa ke apni khan side kuri dibi kena etu janai dia ase, ami common public platform para sabi sob ke jama kena rakhi dibi. Tai khan nijor dukan kuri ase hoile bi tai khan nijor para, hoi, ami khan gilti kuri ase koi kena manise. Etu para tai khan la opor te eku action tu aji put up kura nohoile bi public laga footpath te kita bi bazar nakuribo, public laga right te kita bi occupy nakuribo koi kena ami aru etu common platform para apni khan ke janai di ase. Ami la video tu aru bar bar share kuri dibi. Kita sorkar punchibo aru dangor manu khan action lobole ahibo. Public khan ami khan ekjon para ekjon ke support kuribo lage koi kena etu bujai di ase. Etia sabi, parking for GVs only, GVs vehicle only. Khali gamla khan hi jabo pare market te. Ami khan public tu market te gari loi jabo napare hoise. Rasta bon kuri dise. Aru iman rasta te, main rasta te traffic jam hoi ase. This is the, etu first point ami dekhai ase. Second point dekhai ase. First point age dekhai dise. Aru gamla khan kot kot te rasta bon, public la rasta bon kuri kena rakhi ase. Etu ami dekhai dibo video footage te. Aru etia dekhabole ase ki market bitor te ghor khali kiman thake etu dekhabole mon ase. To ami kobole mon ase, etia main market bitor te ahise, ami footpath chari kena main market bitor te ahise. Main market bitor te kiman thanda ase sabi, aru footpath te mahol banai ke rakh dia. Footpath te eneka gorom kuri kena, eneka tight public khan birabole jaga napara hoise, ekta rakhi dise, aru bazar bitor te sabi, eneka khali khali rakhi dia ase. Hoile bhai, apni ke hoise bole mon ase ki, etia tax kinka uthai thake gamla khan, aru public khan kinka time na dia, aru main rasta te dukan kura tu thik ase ne nai, aru kineka bazar chole ase, apni ki kobole mon ase public la right karne? Etia to public khan ke besi dukh hoi ase. Tai khan to ahi kena pura rasta to jam kori dise na. Gari to aha ja pura band ho jaise. Manu bhi abole napare to na. Aur hum log ka bhi dikdar hota hai. Kabhi kabhi to 20 ka jagah mein wo log to 40 rupaya aisa uthata hai. Kabhi kabhi aisa karke hum log ko bahut dikdar deta hai na. Slip to 30 ka deta hai, kabhi 40, 50 aise karke uthata hai to. Acha, etu ami tu misa koa bi nohoi, etu public logote, business man logote etia deal kuribo pare ase on the spot. Etia thakibo pare ase, etu koa nisina 20 taka laga bi 30 taka katle kuri loi. So 30 taka la challenge di kena bi 40, 50 rupees loi gamla khan etu koi kena bhai para koi dia ase. Aru public to etu ekjon para ekjon ke support kuribo lage, ami etu against kuri ase. Jodi loise koile bi, etu bi according to coupon, according to tax te ki fix ase, etu lobo lage. Aru sabi, ahi kena khushi khushi para bhai logote 30 taka tu loi tu 40, 50 loi thake koi dise. Etu para public khan etu against kura ase koi kena ami, ami la platform para sob Naga manu public khan ke hunai dia ase. Bishi thanks bhai. Enika mon dukh thakile public laga right manu kiba koi thakile. Public laga dukh to sob manu ke sabole hobo to na. Public laga dukh to sob manu ke sabole hobo to na. Public laga kiman dukh ase, tai khan to na jane no. Etia to corona para kiman dukh pai ase to manu khan na. Aur etia to apni to 30 ki jagah 40 uthabo, 50 uthabo, to manu to besi dukh pabo, public khan to dukh pabo. Hoi, sabi, etia 30 para to 40. 40 para to 40. Bhai, apni kiba kobole mon ase, bazar la mon dukh? Sabi, gamla khan nijor ahi kena khushi khushi para poisa tu bishi bishi loi koi. Tu kinda hoile tu jodi gamla khan bi enika hoi jaise koile tu public khan tu kot jabo? Ami khan public khan tu etu para double na kuribo neki? Etu ami platform para koi ase. Etu kali video ase, ami khan action te laga nai hoile bi. Etu public khan logote enika nakoribo lage koi kene etu bujai di ase. Bhai, apni kiba kobole mon jaise, market karne mon dukh kotha? Kiba kobo mane, etu rasta side manu ephale di dibi na. Etu rasta to besi jam ase na. Etu besi jam ase. Etu rasta te sob manu ephale di dibi. Bahar te. Etu koi ase. Hoi. Etu baba para bi koa nishina tai yate businessman, tai yate thaka manu ase. Etu rasta para ulai kena main market te loi kena ahi jabo lage. Aru tate rasta te public khan ke dikdar na dibo lage koi kena tai bi public ke support kuri ase aru ground la grievances ekta duita koi di ase, bishi thanks. Aru poisa loga gamla khan ahi kena utha laga la kiba upor niche up down thake naki? Na, thik ase. Acha. Aru morom para tai logot thik ase, 10 saman logot tu 30 taka laga tu 40 taka aru 50 loi thake, 10 taka, 20 taka extra kuri kena loi koi kena ami video te dekhai dise apni khan ke. Thank you so much. Aru sadi khan, ami bazar laga back side te ahibo parise. Etia moi ekla second round te ahi ase, video footage dekhabole sabi. Bazar laga back side te, asul bazar karne mati ulai kena rakha tu ene khali rakhi dise. Ha, aru etia manu khan thaka khan tu loss, public tu loss khai ase, manu khan bi log pai ase, sabi, loss khai ase. Etu tu rasta tu, bazar bitor rasta tu eneka khali ase, market khali ase, spot khali rakhi ase. Hoile bi, footpath te tu pura rush out kuri dise. Public la gari ahibole nadia hoi jaise. Etu sorkar para rasta banai diba, tai khan para, gamla khan para, tate para dukan lagai di kena, aru etu bitor te sabi, khali khali rakhi dise. Smart city kuribo koile, smart city banabole enika rasta te bazar ulabo lage naki? Specific kuntu jaga te allocation di kena ase, tate bazar te kurim hobo lage na. Kile bazar tu sabi, ena khali rakhi dise. Bazar tu ena khali rakhi di kena, public khan tu aha ja kuribole, gari para ki para aha ja kuribole, iman dukh pai ase. Ami tenant khan ghor, contractor duita dekhai dibole mon ase sabi. Khali bazar back side te. Sabi, sabi, market khali ase, bitor te market khali ase. Etu khan sabi. Bhai, apni etia dukan khali ase. Acha, ami kiba ekta apuna mon dukh kobole mon ase ne nai? Etu rasta te dukan kuri kena, etu bazar te dhanda kuri dia tu thik ase ne nai? Thik ase. Etu bazar nakuribo lage, etu nakuribo. Kuribo tu. Yate kuribo lage na, rasta te kuribo lage? Na, na, bazar te. Bazar te kuribo lage na. Ami apni ke jabardasti kura nohoi, apuna mon la kotha tu na. Hoi. Rasta te bazar kuri di kena main bazar te customer khan kumti hoise aru dukan bitor te khali khali ase. Hoi ne nohoi? Hoi. Sabi? Etu khali ase. Bazar tu sabi na, ami age te footpath la bazar dekhai dise. Aru etia sabi. Bazar bitor te enika dhanda banai diye. Manu ekjon bi nai. Na? Etia dekhai dibi. To ami etia khabole mon thakise. Etia karne mon dukh kobole mon thakise. To aru ami second round te ahibo parise. Sabi. Few meters age te ase. Bahar te tu iman rush ase. Aru yate tu bikari khan pura ahi kena ghumabo dise. Which is made for marketing. Etu tu marketing shed ase. Marketing shed chari kena public la rasta te, gari la rasta te, public la footpath te ulai jaise. Ami video footage dekhai ase. To public khan ki koi? Public khan support kuribo lage ami khan logote. Aru etu kuribo nadibo lage. Aru smart city kuribo koile tu enika tenant khan etu shed, market shed banai kena rakhi dise. Etu bitor te ahi kena kuribo lage. Aru public la rasta tu khuli dibo lage koi kena ami etu dekhai di ase video. Ami la cameraman Mister Shakal Tishi para aru etu olop marketing shed dekhai dibo. Dukan ekta duita dekhai dibi. President khan bi olop dekhai dibi. Ami khan last moment jai ase. Sabi, iman khali ase. Marketing shed tu another next wala bi ase. Complete hobi nohobi, ami etu video tu sob ke dekhabole mon ase ki. To tenants khan tu thik ase ne nai, common public platform laga issue raise kura tu thik ase ne nai koi kena etu apni khan ke hudi ase aru dangor manu khan morom para etu sai dibi koi kena etu bi apni khan ke hunai di ase. Apni khan para ki ki koile na, ki ki koile flashback kuri dibi. Kol kiba kuri dibi na, likhi kena na, comment platform te na. Kila mane sabi na. Apni khan ki video banai kena laga bole mon thaka tu nohoi, hoile bi apni khan dukan khuli kena iman mon dukh pura asul jaga te bohi ase tu na. Hoile bi rasta te dukan kuri di kena bazar thanda kuri dise na. Aji meeting kuri kena aru etu khan against kuri ase. Video te ahibo. Manu khan pura ami khan ke against kurile apni khan bi support kuribi na. Etu thik ase koi kena na. Footpath te nabohibo lage aru market bhitor te ahibo lage koi kena apni khan bi support kuri dibi na. Sabi, aji bazar din ase, sabi, sob ke dekhabole mon ase. Pura footpath te ulabo dise, pura main road te dukan kuribo dise, aru jun manu obedient, rules hisab te tent banai kena ghor bhitor te market, main market te ase, etu jaga te sabi, iman shamshan. Wednesday bazar ase, ekjon bi bazar te aha nai koa nishina ase na. Kile, pura footpath te manu khan ulai dise aru main market te thanda banai dise. Etu para ami yate tenant khan logote cooperation kuri ase, yate dukan manu khan logote cooperation bi kuri ase, aru market te tu main market bhitor te ahibo lage, aru yate khali iman ase sabi. Bahar te ami video dekha ase na, manu berabole thik lagabole bi nai, public laga footpath bi nai hoi jaise, aru bhitor te sabi, samsam customer bi nai hoi jaise, manu bi yate bazar te naha hoi jaise. Ki supermarket laga asal market bon kuri kena rasta te jabo naki koi kena ami common public platform para sob manu ke hudi ase. Thank you so much. Sabi, bazar kuribole ghor banai kena rakhi dia jaga te gari enika parking kuri dise, GBs khan koi, kamra khan koi, public aha jala rasta tu bon kuribo koi, footpath tu bon kuribo koi, public laga highway tu gari rasta tu block kura bi, rasta te dukan kuribole dia, aru juntu main market te bazar kuribole rakhi dia, sai manu khan thanda ase, manu ekjon bi nai, aru gari laga, etu gari laga ghor rakhi dine, etu market ase, gari enika rakhi ase, aru bazar tu khali khali, olop down kuri kena cameraman dekhai dibi, manu khan thanda ase, manu khan thanda ase, aru sabi, bazar te enika thanda rakhi dise, aru main public footpath, main public highway te bazar ani dise, aru no entry lagai di kena, etu bhitor te bazar kuri thaka manu khan tu etu dukh pai ase koi kena, public common platform para etu complaint di ase. Thank you so much. Bhai, manu yate bazar kuribole nahe, apni mon te ase na nai? To bhai, apni etu footpath te aru main road te dukan kura bhal na, marketing jaga te, marketing shed te, marketing place te dukan kura thik ase? Apni mon la mon ki kobole mon ase? Manu to bhal hobo. Manu to bhal hobo, footpath te dukan bhal hobo. To bhai para koa nishina sabi, tai tu asol market te bohi ase. Aji Wednesday market ase, Wednesday supermarket bazar din ase, hoile bi manu khan sob footpath te ulai jai kena bazar te thanda ase, tai mon dukh ase koa para public ke support kuribole ami etu video banai di ase aru etu complain kura ase. Thank you so much once again.